Contohnya Sari kaham. Arsi kai kena bala hambai abai keseno pilih sikla kuthumani panda
The second youth fellowship kelanya di bagai jora kahurma di bagai sini kai tono balai hambai marwo tini niyo bisisa kitingge hanya hai tini suno jora kahurma di bagai sini kai tono balai hambai adik sini saat isogai man paharun ke suri mani suri woi tini di sini pandana seng bus kanggo truk ya prisi kang lane Joto ya bokrong leo. Tiniyo saring sangkoro. Tebo hambar namu semua nekang cini kumulang. Deputy Association Bisitike Tiniyo Serjini Iyo Fellowship Siklar Opni Pandano Jeng Kelaiman Membagai Sang Belakang Aitono Hambai Marwo Joto nono sanja kaham hambai kaito lobjakun seng tini baike phil lui sini yot fellowship panda KBA ninggoi sini tini 3 tarik simi 5 tarik jora sini pandang nai
Tapi wine di sini Pemulung Baptist Association ini Youth Fellowship Khanjine boy jora kaham sunurka tai bini tidur mabai bina hamari bai sing ini puilani salo utumlai manka hak layo khana gobang te ubang nai khana jaga saglak sini kok bothoma eba kok kok kiri sini je pandaur jak to mani abang gata kiri di kai tor sangbai tongo sini logi tongo sini bisingo tongo sini bagai tongo khata thidi khata bai di tami angnor bai tongo angnor ni kai to Sengsara kai tor no busuk sena sana bagai chini thina kai tor no kar chini te kebo kare kebo kare kebo kare kebo kare kebo kare